laktialite, zot inn servi bann lezot pei kouma Maldiv pou vinn dir, kouma dir, pou vinn plegn zot febles. Me nou pa pou kil zot, nou kone. Nou kone ki kalite rol zot pe fer, nou kone osi ki rol Maldiv finn fer kan nou Premie Minis finn al devan Nasion Zini pou prezant rezolision, nou kone ki sa sis pei ki nou soutenir Anguilla, e parmi trouv Maldiv, ki vreman sagrinan. Me sa pa pou fer nou per, parski ansam avek Lil Moris, ena enn soufrans, ena enn soutien dan enn popilasion ki derasine depi so later. E se pou sa rezon la, mo dir, mo ti a kontan dir, nou pa pou kile, nou pou kontigne. E lapel ki mo dir a tou frer, ser, pa les nou tranp dan bann lasos, pa les nou tranp dan bann fos promes ki dir pou fer nou gagn larzan, ou valer plis ki sa. Seki plis inportan, nou bizin lor sa gos prosennman. Mersi. Lobzektif, se asire ki, enn, nou protez sa patrimwann ki nou ena, sa rises ki nou ena la, me sirtou ki nou transmet sa rises la, sega tanbour sa gos, dan enn fason ki li perpetie. Nou fer li dan enn fason ki li efikas, e se poukwa ki nou ena enn gran travay pou fer azordi. Enn travay de refleksion, enn travay pou nou gete ki bann kontrint ki ena, ki bann obstak, ki bann baryer ki ena, e ki manier nou fer pou sirmont sa bann obstak la. Ki manier nou fer pou protez e pou kontigne transmet sega tanbour Chagos. Kouma nou trouve dan sa video ki'nn fer la, sega tanbour Chagos inn ne avek lesklavaz e fer parti idantite kiltirel de nou pei. Ansam avek sega tipik morisien, avek git Gawai, sega tanbour Rodrig, li inskri lor lalis patrimwann kiltirel ki an danze de l'UNESCO. E se poukwa li la responsabilite pa selman de bann Chagosien, kouma inn dir par, bien dir par le prezidan National Heritage Fund, pa selman de Chagosien, pa selman de gouvernman, pa selman de National Heritage Fund, du minister, me de tou bann Morisien. Nou tou ki bizin fer enn manier ki nou veye lor sa bann bizou ki nou ena la. Nou bizin non selman respekte, selebre larises de nou diversite kiltirel, me nou bizin osi asire ki latransmision de sa bann valer ansestral la ki nou finn erite fer kouma bizin a bann zenn zenerasion. Nou ariv enn moman ki bien inportan.